Croeso i'r gwasanaeth. A mae'n braf gael gymaint o blant yma. Rwan, chi gael hynny, dwi wedi bach yn fyr, ond dwi wedi clywed yn dda iawn. Dwi wedi bach yn fyddar rhaid i weiddi, sgwar yn gweithio. Dedwch enw glir, dwi'n gwybod am Gweno. A pwy sydd ni fan hyn? Elis. Elis, a mae gennau Elis yn mynd. Efo un Eli, ia? Efo un. Na, do, Elis. Da iawn. Rhys. Martha. Glir. Mae enw hyfryd. Enw pet iawn. Diolch i chi am ddod bod yma. Da chi am wneud adnod bod yma cyn i wneud stori? Os gen rhywun adnod? Eistedd fan hyn. A iawn. Yr arglwydd yw fy mi gael ddifri eisiau arno. Da iawn. Na, ond roedd yn dda i bawb. Roedd i'n golau gyd. O, ardderchog. Dewch yn ôl i eistedd lawr yn mynd bach. Da iawn chi. Da chi'n gwybod beth yw'r wythnos bwysig yma sydd ar fi'n digwydd? Mae wedi olon ceg wythnos cymorth Cristnogol. Y wythnos lle da ni'n cofio am bobl sydd yn llai ffodus na ni. Pobl sy'n blawd, pobl sydd heb fwyd, heb gartrefi. Mae'n bwysig bod ni yn helpu efo'n dwylo, os fedrwn ni casglu angen i helpu. Mae'n bwysig bod ni'n defnyddio meddwl a calon, ond un peth mae Duw wedi rhoi ni wedi tafod. Oedd eich tafod chi bore yma? Helo. Chi wedi cael brecwast? Do? Be ydych chi wedi cael ei brecwast bore yma? Weetabix? Rice Krispies? Neis iawn. Be gys ti heddiw? Raisin? Raisin wheat? Very posh. Neis iawn, wir. O rwan. Mae'r tafod yn bwysig, achos mae'r geiriau ni'n bwysig, a mae'r ffordd ni'n siarad efo pobl yn bwysig. Ydych chi'n meddwl bod hynny'n yn bwysig? Y ffordd bod ni'n siarad efo pobl? Wel, dwi am ddangos i chi bod yma mor bwysig ydy yr hyn da ni'n dweud wrth bobl. Achos unwaith da ni'n dweud unrhyw beth, allwn ni byth a gael yn ôl. Chi'n meddwl, da chi challenge, os da chi'n dweud rhywbeth wrth rhywun, wyt ti'n meddwl chi wedi gael y geiriau yn ôl? Na? Os wy'n meddwl chi'n gael? Na? O rwan, chi wedi gwneud eich dannedd bore yma'n dod? Gobeithio. Beth yw hwn? Rwan ta, pwy sydd am drio i orau i roi hwn yn ôl i fewn i'r... Ac eith rhywun roi'r pas dannedd ma'n ôl? Chi'n meddwl? Na? Mae'n amhosib, deud y gwir, heb o'ch chi'n tynnu'r caead yn racs i roi hwn yn ôl, ynddi? Ac yn yr un ffordd, mae'n amhosib i ni ddwy'n yn geiriau ni'n ôl. Felly mae'n bwysig bod ni'n siarad yn garedig wrth bobl, ynddi? Bod ni'n dweud yn dda am bobl. Cofiwch am y pas dannedd. Cofiwch, allwch chi byth a gael yn ôl. Ydych chi gofio hynny? Diolch yn fawr iawn am bod. Dwi'n meddwl bod Gweno yn dweud yr emyn nesaf ydi. Diolch yn fawr iawn. Da iawn. Helo beth? Mae eisiau mwy o bobl o hwn yn borthi. Oes wir, da ni wedi mynd yn llawer elucidate. Da ni digon o borthi digwydd heddiw. Da iawn ti. Diolch yn fawr Gweno. Da iawn. Llyfr Emyn 393. Iesu geidwad o bendigedig, ffrind yr egwan a'r mythedig. Tene y dwyt a charedig,
Rhod y ras yn erthu ni. Iesu da bydd ti'n arweinydd, hwyr a bore i ni beinydd. Ac os daw tymhesrog thywydd, rhod y ras yn erthu ni. Rhyf yr emyn 393. Wel, gyfeillion, dwi'n dod â chyfarchion cynhesaf yr Eglwysi Cymraeg yn Manceinion, Lerpwl a Chilgwri. Bendith arnoch chi yma yn y crwys. Yn y brifwyl fis Awst, fe glywch chi'r archdderwydd wrth ofyn i'r gynulleidfa a oes heddwch, yn cyhoeddi'r geiriau anfarwol yna, y gwir yn erbyn y byd. Pan o'n i'n baratoi ar gyfer Steddfod Capel yn blentyn, mi roedd yna gymal yn yr emyn, canaf yn y bore, am dofal cu, nad oedd ni ddim yn rhyw siŵr ohono fo. Nertha fi i ddewis rhwng y gau a'r gwir. Dwi'n ei werthfawrogi fo erbyn hyn. Gofyn am nerth sydd yma i ddewis rhwng ffalsrwydd a gonestrwydd ar lwybr bywyd. Gawn ni wrando ar air Duw yn gyntaf o lyfr y Diarhebion, lle mae'r gwrthgyferbyniad yna yn gwbl glir. Dwi'n darllen detholiad o adnodau o'r 8fed bennod, y 12fed a'r 40. Gwrandewch, oherwydd
Traethaf bethau gwerthfawr, a daw geiriau gonest o ymgenau. Traethaf yn hafod y gwir, ac y mae anwiredd yn ffiaidd gan fy ngenau. Y mae fy holl eiriau yn gywir, nid yw'r un ohonynt yn wyr na thraws. Buan y dengys y ffôl ei fod wedi ei gyffryddo, ond y mae'r call yn anwybyddus ar had. Mae tyst gonest yn dweud y gwir. Mae tyst geirwyr yn achub bywydau, ond y mae'r twyllwr yn pen tyrru celwyddau. Yn y 4 bennod yn ei lythyr at y Philippiaid, mae'r apostol Paul yn annog o'r eglwys i ganolbwyntio ar y gwerthoedd hynny na lle ddim fforddio gwneud hebddyn nhw, os ydy hi fyw yn deilwng o'r arglwydd Iesu Grist. Bellach, frodyr, beth bynnag sydd yn wir, beth bynnag sydd yn anrhydeddus, beth bynnag sydd yn gyfiawn a ffyr, beth bynnag sydd yn hawddgar a chanmoladwy, pob rhinwedd a phopeth yn heiddi clod, myfyriwch ar y pethau hyn. Y pethau rydych wedi ei dysgu a'i derbyn, ei clywed a'i gweled yno fi, gwnewch yr rhain, a bydd Duw y tangnefedd gyda chwi. A boed i'r Duw hwnnw yn ei fab Iesu Grist, bendithio i ni, y darllen a'r deall o iair sanctaidd. Amen. Newch chi droi, os gwelwch yn dda, at rhif 963 yng Nghaneuon Ffydd, at y 15fed salm. Rhif 963. A fyddwch chi'n falch o glywed, yn wahanol i Heathfield Road, Lerpwl, na i ddim ofyn i chi ganu'r salm. Da ni wedi mentro arni, a phob Sul Cymyn, da ni erbyn hyn yn canu salm. Sa'm llawer o gapeli ar ôl dyddiau yma sy'n canu salma. Falle erbyn mi ddod tro nesaf fyddwch chi wedi meistroli dipyn ar hon. A gadewch i ni gyd ddarllen y 15fed salm sy'n mor gyfarwydd i ni, dwi'n siŵr. Arglwydd, pwy a drig yn dy babell, pwy a breswylia ym mynydd dy sancteiddrwydd. Yr hwn a rodia yn berffaith, ac a nel gyfiawnder, ac a ddywed wir yn ei galan. Heb absennu a'i dafod, heb neithi'r drwg i'w gymydog, ac heb dderbyn enllib yn erbyn ei gymydog. Yr hwn y mae y drygionus yn ddirmygus yn ei olwg, ond a anrhydedda y rhai a ofnant yr arglwydd. Yr hwn a dwng i'w niwed ei hun, ac ni newidiad. Yr hwn i roddes ei arian ar ei siriaeth, ac ni chymer wobr yn erbyn y gwirion. Awnelo hyn, nid ysgodir yn dra gywydd. Gawn ni gydweddio. Mawrygwn di o Dduw, am bob celfyddyd gain, am harddwch lliw a llun, am bob melyster sain. Tir hwn sy'n puro ein dyheu, ben dithia gamp y rhai sy'n creu. Ie, arglwydd, a bendithia rhai sy'n yn helpu ni i ganfod posibiliadau newydd mewn pethau ac
mewn profiadau cyfarwydd. Mae ddain ni bob arafwch i ollwng gafel yng nghamgymeriadau ddoe. A helpa ni yn bywyd personol ac ym mywyd eglwys i fentro. I fentro yn dy gwmni di yng Nghrist Iesu. Gan wybod nad oes posib i'r un ohono ni golli'r ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn di erioed. Diolch yng ngeiriau'r emyn ei bod ti yn olau, ond cael gweld dy wyneb di. A ninnau Dduw Dad, yn ffeindio'n hunain ar drothwy wythnos cymorth Cristnogol, ac yn dwyn i gof yr rheini sy'n llusgo byw. Na ad i ni fynd oddi yma heb gofio'r cleifion a'r profedigaethus ger dy fron. Diolch i ti am bob wyneb sy'n codi calon, am bob gwen sy'n gyfrwng cysur. Fe wyddon ni mai gweld dy wyneb di yng ngharedigrwydd ac yn hosteri eraill yw'n braint ni bob amser. Arglwydd da, gwna ni'n effro i thwaith di gyda'th bobl, ym mha le bynnag y mae hynny. Ac yn effro hefyd i bob gweinidogaeth ddilys all fod yn plith, ac wna ni yn deilwng ohono ti. Gofyn nhw'n hyn oll, yn enw Iesu Grist, goleini'r bywyd. Amen. Oscar Wilde. Y dramodydd hwnnw o'r Ynys Werdd oedd yn enwog am ei ffraethineb, ddudodd, "Dwi'n dethol fy ffrindiau am ei bod nhw'n olygus. Fy nghydnabod am ei bod nhw o gymeriad da. Am gelynion am y gynnon nhw frens. Allith dyn ddim bod yn rhy ofalus, medda fo, wrth ddewis ei elynion.
Fedrwn ni ond dyfalu mae'r hyn oedd gynno fo oedd bod y bobl hynny oedden ni wrthwynebu fo yn gallach o beth myrdd nag y bydde fo am roi credyd iddyn nhw. O gofio, mae arf eithaf gelyn yw'r gallu i dynnu lawr. Yn seicolegol, dweud amdani ni hunain mae'r rheini sy'n ymwyddwn yn gas. Gan osod drych o'i hymddygiad nhw ar y person arall, nes peri bod hwnnw neu honno mewn goleuni gwael. A'r enw ar beth felly? Meddan nhw? Reverse psychology. O'i gymryd o'n llythrenol, dyna chi'r cyfaill o fwslim tua Liberia, yn cogio fo gynno fo ddiddordeb yn y grefydd Gristnogol, ac o fod yn holi am Feibl gan gymydog o Gristion, yn troi'r peth wyneb i weired, a honni bod hwn yn trio popeth i'w gael o i droi i got. Byd goleuath ydy hwn o hyd. Y bwli yn dangos i ddannedd, a'r diniwed yn dioddef cam heb achos. Yn oes y scams a'r fake news, mae pob mymryn o'r gwirionedd yn cyfri yn y cloriannau. Cymaint ydy niwl a chymhlethdod y wybodaeth sydd allan yn fanna, nes bod rhaid wrth gwestiynau newydd. When men stop believing in God, medde'r diwynydd a'r meddyliwr hwnnw G.K. Chesterton, when men stop believing in God, they don't believe in nothing, they believe in anything. Nid beth sydd i'w gredu sy'n cyfri heddiw, ond pwy sydd i'w gredu? Gan bwy mae'r gwir? A phwy yn y pen draw sydd i'w drystio? Can you prove it, medde'r ferch yn y banc, chydig wedi mi gael ddordeinio. Mi fi o ond ydym i mi ofyn iddi, os oedd hi am i mi gynnull cwrdd gweddi yn y fan ar lle, mwyn i dangos iddi y medrwn ni weddio o'r frest. Can you prove it? Nes i ddim. Diolch iddi Hirod fel Jimmy Savile a'i debyg. Mae'r neu ofn nad ydy'r golar gron yn golygu fawr ddim yng ngolwg yr rheini sydd am gadw trefn. Byd ydy hwn lle mae'n rhaid wrth fathodyn i brofi dilysrwydd gweision Iesu Grist. Rhyfedd ras. Mae'r gwir yn costio, fel y gallodd y diweddar Robin Williams dystio yn un o'i lyfrau. Yn hwnnw, mae'n sôn am ddyn aeth i'w surgery leol, yn dioddef pôl drwg iawn o iselder. Yr hyn ydych chi angen, medde'r doctor, ydy newid, i symud dipyn ar y digalondid yna. Fe wnaed dyn fel chi, efo llond bol o chwerthin iawn. Welai ddim byd i chwerthin yn ei gylch o nunlle, medde'r claf. Medde'r doctor, mi wn i am le wneith i chi chwerthin. Gwrandwch, mae yna syrcas yn digwydd yn y dre rwythnos yma. Ac mae yna rhyw glown yn fanno sydd wedi gwneud i gannoedd chwerthin hyd fagrau.
Dyna dwi'n ei gael gan bawb yn y tai ers nos lun diwetha. Y clown digri yma. Rwan, ewch eitha heno i weld y clown a mi codif chi o'ch iselder. Allai ddim mynd, medda'r dyn. O fe ddylech chi fynd? Allai byth a mynd. O bron a ddwedwn ni bod rhaid i chi fynd. Allai ddim mynd i weld o doctor. Pam? Fi yw'r clown hwnnw. Beth amdano ninnau? O fod yn galw heibio i syrgery'r meddyg mawr, fe ddaw'r ateb, un dadrithiad, a bal mi'n gwewyr ni. O ble gyda ni Iesu Grist, mae'r gwir yn cael ei ddatguddio i'r rheini sy'n chwilio amdano fo. Y mab Duw mae'r gwirionedd yn ddiogel. Ynddo fo mae'r gau yn darfod yn y fan a'r lle, ac mae'r gwir yn dragwyddol ac yn goroesi. Does dim symud arno fo, hyd yn oed ei fod o dan fygythiad gelynion. Mae'r gwir yn aros. Triwch i guddio'r gwirionedd, ac mae'n bownd o ddod i'r wyneb rhywbryd neu gilydd. Mae'n codi i'w ben yn y llefydd rhyfedda. A mi rydw i am feiddi awgrymu mewn oedfa fel hon, fod na rai pethau cymwys a chywir wedi'w dweud gan wrthwynebwyr i Dduw cyn hyn. Meddyliwch, perlau'r gwirionedd a'r weddisau unigolion a phalsrwydd a gonestrwydd yn gerrig sylfaen i cymeriadau, a rheini'n cipio'r dudalen flaen. Fe ddaw'r enghraifft gyntaf o'r drydedd bennod ar 20 yn llyfr Niwmeri. Ac mae'n ymwneud ag un o gymeriadau mwyaf dadleuol o'r Hen Testament, sef Balaam. Nawr, beth bynnag newch chi o'i asyn o yn siarad, a neges yr anifel sy'n bwysig, ac nid y cyfrwng, mae'n ymddangos fod na fwy o grebwyll ysbrydol yn hwnnw nag yn ddwantau. A dyma'r berl gwirionedd i ddod o enau Balaam. Nid yw Duw fel dyn yn dweud celwydd. Fe gawn ni'r pagan o broffwyd yng ngafel crisis bywyd. Mae Balak, brenin Moab, am drechu'r Israeliaid sy'n gwarchau i wlad. Ac mae am wneud hynny drwy hirio Balaam i felltithio'r bobl. O buan mae hwnnw'n cloffi rhwng dwy stôl, ac ni ffeindio hun yn rhwym rhwng dau feistr. Mae gynno fo ofynion brenin daearol ar un llaw, a hawliau Duw Israel ar y llall. Ac mae pwysau dychrynllyd arno fo i wneud yr hyn sy'n iawn. Sy'n fatgoffa i o'r her yma welis i dro nôl ar ffurf 4 cwestiwn bachog. Mae llwfrdra yn gofyn, ydy o'n ddiogel? Mae gweddisder yn gofyn, ydy o'n gwrtais? Mae gwagedd yn gofyn, ydy o'n boblogaidd? Ond mae cydwybod yn gofyn, ydy o'n iawn? I Balak feddwl am bob ffordd i gael Balaam i fynd ati a melltithio'r bobl, mae o'n gwrthod gwneud, am ei fod o'n mynd o'r neilltu, yn ceisio gair gan Dduw mewn gweddi, ac yn bodloni ar hynny.
Nawr, tan ni'n gorffen y stori'n fanna, mi fydde Balaam wedi dod yn arwr dros nos, a mi iddo fo osod i drost y niw y gwirionedd, ac i fyddhau i lais cydwybod. Dynol ag oedd o, bai Balaam oedd iddo fynd i gredu i fod yn gwybod yn amgenach na Duw. Ac mae rhaid i fod yn rhoi'r argraff i bobl Moab i fod yn dipyn o foi, i fod ar delera mor ardderchog a'r bod mawr. The measure of a man's character, medde rhywun unwaith, is what he would do if he knew he would never be found out. Dymuniad Balaam oedd cael marw yn ddyn cyfiawn, ond oedd hynny ddim i fod. Biti na fysa'r diweddar MP Morgan, Sir Aberteifi, wedi bod o gwmpas yn ei ddyddiau fo, achos un o hoff ddywediadau hwnnw o'r pulpud oedd, byddwch fyw yn dda ym mhobol i, byddwch fyw yn dda, mwyn iddi fod yn hawdd i'm eich claddu chi. Mae honna'n fwy na digon o anogaeth i chi ac i mina yn nyddia'r negyddu a'r diraddio safonau. Yn hanes Balaam, digon ydi dweud i berswad Balac yn y diwedd a'r cynnig o arian ac aur ac anrhydedd fynd yn ormod o demtasiwn gyda fo. A stori di hon sy'n gorffen gyda chydwybod wedi'w drechu, cymeriad wedi'w feiddi, a genaid wedi mynd i golli. I ddychwelyd at yr un gair yna o wirionedd, ddaeth, o hennau Balaam, nid yw Duw fel dyn yn dweud celwydd. A mi fedrodd yr union dduw yna yn ei ras, ddwy'n gogoniant i wenw, a dyfodol i'w bobl, a'r weitha llanast dyn fel hwn. A'i ffalswydd o yn nes iddi, nag y bydde fo'i hun wedi tybied bys. Gawn ni ganu emyn 811. Am bawb fy'n wrol dros y gwir, dy enw pyr folianwn. Am olau gwell i wneud dy waith mewn hyfryd iaith, diolchwn. Mwyn y gair, mwyn yr oen, mwyn i boen a'i gariad. Gwna ni yn ddi-syflyd dros y gwir, ac wna ni'n byr ein rhodiad. 811.
Wel, fe symudwn ni at yr ail esiampl o'r gwirionedd fel ag y mae o ar wefusa'r gelyn. A'r arglwydd Iesu yng Nghrog ar Bren y Groes. Ac yn anterth ei boenau, dyma rai o blith yr Iddewon yn dweud yn ôl Mathew 27. Fe achubodd eraill, a chubed ef ei hun o sef i'w mab Duw. A dyna ddweud am waith prynedigaeth. Fe achubodd eraill. Neu, yng ngeiriau bendigedig Eleazar Roberts, wrth sôn am yr Iesu hwnnw, na fedrodd feddwl am ddim, ond am ei bobl ym mhob cenhedlaeth ac ym mhob cyfyngder. Nid ei fwyn ei hunan y daeth i lawr o'r ne, ei roi ei hun yn aberth, dros eraill naeth e fe. Ar garreg bedd y dyngarwr John Howard, tua chadeirlan St Paul's, mae'r geiriau yma. He who lives for others treads an open but unfrequented path to immortality. Ar yr un math o drywydd mae sylw'r arlunydd a'r bardd o'r Lebanon, Khalil Gibran. Meddai fo, rydych chi'n cyfrannu go chydig pan rydych chi'n rhoi o'ch eiddo. Dim ond wrth roi o'ch hunain yma rhoi go iawn. Natur dyn yw byw iddo fo'i hunan a gwarchod ei fuddiannau ei hunan nes cau pawb arall allan o'r equation. Yn yr ystyr yna, dyw'r plentyn ynddo fo byth yn ei adael o. Ac os mae'r gân ddaeth a Richie Thomas Penmachno i enwogrwydd, oedd yr un oedd yn sôn am achub hen rebel fel fi. Yna, y fanifesto ddaeth ar apostol Paul i amlygrwydd, oedd hon gwir yw y gair ac yn heiddi pob derbyniad. Ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid o barau pennaf wyddi. Fedre'r gelyn pennaf ddim llai na sylwi nad achub i groen ei hun naeth yr Iesu yma o Nazareth, ond yng ngeiriau'r un Paul wrth bobl annwyl Philippi gynt, i wagu ei hun o bob anrhydedd gan gymryd arno agwedd gwas. Dyna pam rydw i mor hoff o'r teitl fathwyd gan Dietrich Bonhoeffer ar gyfer Iesu, sef y dyn mwyn eraill. Heb iddyn nhw fod yn sylweddoli, mi roedd yr rheini oedd yn gwneud sbort wrth droed y groes yn ei deud hi'n iawn, a mae dyna oedd union nod mab Duw wrth ddod i'n deuar ni. Ie, dangos y ffordd i ni at y tad, ond yn anad dim dod i achub eraill. Rhoi pobl eraill ar ei agenda a'i gwared nhw o afel i hofnau a'i hansicrwydd. Ac mae'r efengylau yma yn gyforiog o'r sôn am y gwaith pwysig o adferenidiau ac o drwsio a chyfannu bywydau. Un oedd yn byw ei neges yn hyn o beth oedd William Booth, sylfaenydd byddin yr iachawdwriaeth. Ymhell cyn dyddiau'r negeseuon text, ac yn tanmethu mynychu cynhadledd oherwydd gweiledd, mi anfonodd o un gair yn unig drwy Telegram i'w ddarllen yn gyhoeddus. A'r gair yn hollol syml oedd others.
Fydde dim eisiau neb fod wedi poeni os oedd pobl yn deall y neges a'i peidio. Roedden nhw'n ei nabod o'n rhy dda i beidio deall. Yng nghysgod tystiolaeth felly, y mae i Nina weddio gyda Noel Gibbard yn ei emyn. Rhoen i ddwylo Crist i wneud ein gwaith, rhag mynd ffordd arall heibio ar ein taith. Yn llawen rhawn i'r rhai mewn newyn draw, a chofiwn am y weddw sydd ger llaw. O cuddiau ni, mwyn dy ddangos di, y dyn dros eraill yw ein hardwydd ni. Yn drydydd, mae gyda chi Pilat, a hwnnw yn ei sarcastiaeth yn sgwennu arysgrif a'i osod ar y groes. A dyma fo, Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Fe all nad yw'r enw Dorothy Sayers yn canu cloch y dyddiau yma, ond yn ystod yr ail ryfel byd, hi oedd y tu ôl i gyfres ddrama ar y BBC Home Service, oedd yn portreadu bywyd Iesu yn llythrenol o'r cryd i'r bedd, ac o'r bedd i'w orsedd fel brenin. Nawr, doedd hi ddim heb ei beirniaid, roedd yna anffyddwyr yn cwyno, roedd yna Gristnogion ceidwadol hefyd yn uchel ei croch. Ond, cyfrinach y peth, oedd dwy'n stori alltefod wedi dod yn rhy gyfarwydd i bobl, a'i gwisgo hi mewn iaith ac mewn ffyrdd newydd, nes gwneud iddyn nhw aros a meddwl. A'r enw ar y ddrama, The Man Born to be King. 12 act yma i gyd, ac o'r 12, yr olaf yw'r mwyaf awgrymog o ran y teitl. Mae'n tanlinellu gwirionedd y lleill i gyd, a dyma hi. The King comes to his own. Crist y preseb yn dod yn grist y groes a'r bedd gwag. A'r goron gynno fo o'r cychwyn cyntaf. Mae deyrnas o, teyrnas Dduw, i'w chael o hyd. Yn ble bynnag y mae pobl yn caru ei gilydd, ac yn adeiladu ei gilydd, ac yn parchu hawliau ei gilydd. Ac mae'n adleisio profiad yr rheini fy'n driw iddo fo yn ei weinidogaeth. Fe aeth o amgylch Galilea gan neithiwr Daioni. Chai chi'r un gyrnged ragorach i frenin na honna. Brenin sydd hefyd yn was dioddefus, a ffiniau lywodraeth o yn ymestyn y tu hwnt i ddychymyg dyn. Dyma'r brenin tlawd chadal yr emyn, a hwnnw'n plygu at angen i bobl. Pan laniodd Cesar yn Rhufain, fe ddaeth mewn cerbyd ac iddo fo 6 o lewod yn ei dynnu fo. Fe ddefnyddiodd Pompei, y pomp mwyaf, eliffantod, tra bod ymerawdwyr Rhufeinig am gael ei gweld mewn cerbydau aur gyda 6 neu 8 o geffylau ar y blaen. Asyn oedd gan yr arglwydd Iesu. Braidd nad oedd ryw lawer o sioe na phanffer i'w gael y Pasg cyntaf hwnnw, na gwerth o fuddugoliaeth. Yr hyn oedd yn mynd i fod yn oruchafiaeth iddo fo, oedd yr hyn y byddai'r mob yn ei gyfri yn ddarostyngiad. Ac eto, Iesu'r brenin sy'n trechu yn y diwedd.
am fod teyrnas cariad yn bownd o lwyddo. Mae profiad saint yr oesoedd yn profi hynny. Be dim ond am fois fel Polycarp, un o'r tadau cynnar. A Polycarp ar y ffordd i'r stanc dros ei ffydd. Dyma ryw rai am y gorau i'w berswadio fo i ildio'i gred ar y funud ola. A meddyliwch amdano fo'n dweud fel hyn. Dwi wedi wasanaethu fo'n ffyddlon am 86 o flynyddoedd. Sut allai gablu'n mrenyn yn awr, yr un am hachubod hi? Wel, dyddi yma, mae yna stampiau a cheinioga newydd yn dynodi teyrnasia'r brenin newydd a chyfnod newydd. Dwi ddim yn ama bod mwy nag un o'r hen hoelion wyth ar ôl cydiad mewn llythyr neu gilydd wedi cael hwyl yn llygadu postmark rhyw frenin newydd yn eu hoes nhw, gan annog pobl i dydd i gofio bod a stamp y brenin arnyn nhw os oedden nhw am fywyd gwell. Y cwestiwn sydd gen i ydy hwn. A gawn ninnau fod ymhlith y rheini fedre ddweud bod delw'r Crist i'w gweld yn eglur yno ni. O blegyd os nad ydy hi, mae'n tystiolaeth ni yn mynd yn ofer, ac mae'r orsedd yn prysur gwympo. Hwn yw Iesu, meddai Peilat, brenin yr Iddewon. Fe ganwn ni yn awr yn mynd 342. O Iesu, y ffordd ddigyfnewid, o Iesu'r gwirionedd anfeidrol, o Iesu, y bywyd tragwyddo. 342.
Meddyliwch, a phwy fydde wedi meddwl, y gwir i'w glywed ar weddusau gau. Dyna chi Balaam yn dweud, nid yw Duw fel dyn yn dweud celwydd. Clywch, dyna'r dorf wrth droed y groes yn ei gwawd yn gweiddi, os ef yw mab Duw, achubed ef ei hun, fe achubodd eraill. A'r llwfrddyn Peilat, a hwnnw o bawb, yn dweud y gwir. Hwn yw Iesu, brenin yr Iddewon, ac fe ychwanegwn ni'n ie, a brenin yr holl genhedloedd. O dowch ni fynd at yr olaf o'r adnodau. Gair di hwn gan y Phariseaid, a hwnnw eto yn un o berlau'r gwirionedd. Y 15 bennod yn lyg sydd pia hi, lle mae'r darn arian yn syrthio ar lawr y tŷ. Y ddafod honno yn gadael gweddill y praidd, gan fynd ar ei liwt ei hun, a'r llencyn ifanc yn mynnu i ran o'r etifeddiaeth a'i dad o yn dal yn fyw. Mi fentodd rhywun ofyn i'r nofelydd Charles Dickens ynghylch y stori fer ora fuo. A dyma fo'n ateb ar ei ben, y mab afradlon. A dwi'n mynd amau fod yn agos ati'n fanna. Welwyd y fath freichiau agored ac a welwyd yn y tad, a hwnnw'n llygadu'r mab o bell ac yn ei ddagre yn rhedeg i gwrdd ag o. Cyn bod breichiau agored, mi oedd rhaid wrth andros o U-turn yn hanes y mab, ac argyhoeddiad bod na groeso'n mynd i fod gyda'i fod yn gwneud ei benderfyniad. Os oes un frawddeg sy'n allwedd i'n dealltwriaeth ni o'r ddameg ac o weinidogaeth Iesu a'i gariad at bobl o bob gradd, yna dyma hi, a hynny o wenau i wrthwynebwyr llyma fo, y nitpickers mwyaf fu orioed. Mae hwn yn derbyn pechaduriaid. Os oedd y salmydd yn gallu dweud o'i galon fel hyn, pan yw fy nhad a fy mam yn fy ngwrthod yr arglwydd am derbyn, yna byrdwn y Phariseaidd braidd heb iddyn nhw fod yn sylweddoli hynny. Oedd fod Iesu hefyd yn derbyn pechaduriaid i'w gol ac yn fodlon bod yn eu cwmni nhw, tra bod yna ddigon o bobl fydde am eu hosgoi nhw. Pwy fydda di meddwl y bydden nhw, ma'n hwthau mor hunan gyfiawn, wedi medru dweud cymaint mewn ychydig eiriau, a dweud y gwir yr un pryd? Achos yr unig gyd yn syrthio'n fyr o'r safon sy'n ddisgwyliedig yno ni fel pobl o ffydd. Mi rydyn ni bob un ohono ni wedi cwmpo yn rywle neu gilydd, a dyna yn y bôn ystyr pechu, methu'r darged. Grwgnach oedd ni gwynt yr oedd y Phariseaid yn fama, am bod yr un oedd yn honni bod yn feseian i plith nhw yn fodlon estyn y heulaw cymdeithas i'r rheini oedd ar gyrion byw a bod. Dychmygwch y pwyntio bys a'r griddfan ar o'ch neidio fydde wedi bod gyda bod sôn am yr Iesu yma yn cymysgu gyda gwehylion cymdeithas ac nid yn unig yn cymysgu hefo nhw, ond yn ei derbyn o hefyd yn ddigwestiwn. Offeiriad plwyf yn Llundain oedd Chad Fara. Da fi ar ôl i hanes o, dim ond dweud, mae o ganlyniad i'w ymdrechion yn gwrando stria rhai o'i bobl anghofiedig yn y ddinas. Y daeth mudiad y Samariaid i fod. Bydde fo byth yn barnu na'n gwrthod neb, dim ond gwrando, ac mae'r egwyddor honno'r un mor bwysig heddiw ac oedd ei bryd hynny. Yn yr East End, mae yna ddyn fydde'n dwyn nwyddau o ffactri yn y cylch, ac i mi mae o'n ymgorfforiad o'r holl fusnes yma o faddeuant a dechrau o'r newydd. Achos ebyn hyn, mae'n gweithio yn yr union le ac y byddaf wrthi yn Lladrata.
Na chi dryst, a dyn yn cael ei dderbyn yn ôl. Gan y gwirion, meddan nhw, y ceir y gwir, ac ystyr gwirion yn fanna ydy nid sili, ond diniwed. A dos yr unlle lle mae hwnnw'n dod i'r fei yn fwy, nag yn yr hanes am genhadwr, yn anerch grŵp cymysg o Gristnogion, Mwslemiaid a Hindŵiaid, ac yn dweud wrthyn nhw am Iesu Grist. A chyfaill parchus o brif yr Hindŵiaid yn codi ar y diwedd. I gael gair efo fo. Sir, I thank you, medda fo. I guess I have known him all my life. Now you have given me his name. Mi glywais gynt bod Iesu a'i fod e felly nawr yn derbyn poblicanod a phechaduriaid mawr. O arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A madda'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Un o greisis mwy anhoes ni yw'r methiant a phwysol yma i ffitio i mewn, i berthyn, a bod yn rhan o rhywbeth ehangach. Rhywbeth y mae bobl y Windrush yn gwybod yn rhy dda amdano fo. A'n wrth wedi cael y drws yn glep yn ei wyneb nhw sawl tro. Mewn oes pan fo rhifau i'w gweld yn bwysicach nag enwau personol, un o heriau mwy anhoes ni yw sicrhau fod pobl yn cyfri. Llwybr peryglus di'r un hwnnw sy'n mynnu nad oes pwynt perthyn i ddim, heb sôn am gapel neu eglwys, ac na chewch chi ddim o'ch derbyn gan neb. I'r gwrthwyneb medda'r Efengil yma, sydd â chroeso i'w gael i'w chi drwsi. Mewn geiriau darddodd o'r lle rhyfedda, y geiriau oedd yn syndod o wir, ac yn wir am ei bod nhw'n sôn am un a ddaeth drwy'r drin ei hunan. Un oedd yn wrthodedig yn ei oes ei hun, yn destun gwawd ym mhob oes, ond un oedd hefyd yn ymgorfforiad o'r gwirionedd. Dyma'r neges. Mae hwn yn derbyn pechaduriaid. Sefwch yn ôl a menyd. Meddyliwch y gemau gwerthfawr ddwedwyd am Iesu yn ei gefno, a hynny gan rai oedd yn elyniaethus i ddiw ac yn ddrwg dybus o'r Efengil. Rhowch chi rhagryth a'i ffalsrwydd nhw un ochr am funud. Oedden nhw yn ymwybodol o fawredd i cyfraniad, a'i geiriau nhw erbyn hyn yn brif bygynnau ein ffydd ni. Go brin. Beth bynnag arall ddidith neb, beth bynnag arall sydd i'w ddweud. Dewch ni ddal ati, yng ngeiriau Paul, wrth i bobl yn Ephesus gynt. I ddilyn y gwir mewn cariad, a thyfu ym mhob peth i Grist. Dyw roddon ni'r gras i allu gwneud hynny, gogoniant i wenw. Amen. Fe ganwn ni wrth dderfynu mynd 720. Gyfrannwr pob bendithion ac awdur deall dyn. Gwna ni'n wir ddisgyblion i ddanwyl fab dy hun. Drwy bob gwybodaeth newydd, gwna ni'n fwy doeth i fyw, a gwys ni oll a gawydd gwasanaethu dynol ryw. 720.
Arglwydd, pwy a drig yn dy babell, pwy a breswylia y mynydd dy sancteiddrwydd, yr hwn arodian berffaith ac awnel gyfiawnder, ie, ac a ddywed wir yn ei galon. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddol gyda ni oll. Amen.